a través de la gran oscuridad hasta que me convierta en rayos y más allá. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. La gran oscuridad hasta que me convierta en rayos y más allá. Encontrando vida en el camino, melodías que nación y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Hola amigos, yo soy Brivlogs y espero les guste este video. Comenzamos. Esta es una celebración que hacen cada año. Juegan los equipos de la escuela de Easton contra Phillipsburg, New Jersey. Ahorita van a prender una fogata. Aquí está reunida toda la comunidad. Es una grande celebración. They should throw it all the way. El equipo de Easton es el que la está prendiendo. Es una riña que tiene mucho tiempo. Y es escuela contra escuela. Toda la gente está ahí. Miren.
está toda la gente reunida, escuela, familiares. He's got two legs. Ya se siente demasiado caliente. Viene toda la gente. Ya estoy a una larga distancia y todavía sigue llegando lo caliente. No, don't look back up there. It's hot. Sit Miren cómo ya prendió más. Entre más se vaya quemando, más va prendiendo. Miren los remolinos que se están haciendo. Wow. Ese que está tirando es el de la seguridad y el de los bomberos. ¿Tienes agua para mí? I heard people saying it's gonna be in New Jersey or something like that. Lafayette is over here.
The city. I thought he said the city. I was about to say, there's no. Fue bueno, pero no duró. Some kids will walk out into the fire. Con toda la gente que se reunió de la escuela y todo. He goes, goal goes. When I see him, I go, goal. He goes, hey, man. I always do it. I'm always at the same time. He said that he said it today. How come there's some ugly people that from Oh man, the next time. Espero les haya gustado este nuevo video. Nos vemos para la próxima con su amigo Bri Vlogs.